Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Ben çok iyiyim. Bu arada ben Kiana. Neyse. Şimdi Kerem'in nasıl uyuduğunu göstereceğim ve saat 9:30. Hadi bakalım gidince kameramı açacağım. Şunun şu tatlılığına bakar mısınız? Tıp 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 tıp. Bence çok tatlı. Ay benim kızım ya. Şimdi sadece onu göreceksiniz. Ben konuşmayacağım. Bakın. Bugünlük bu kadardı. Bay bay.